Indak kadikili tapi kain tersampai ate pagaran. Dak kadisabui dole acara lain koma curito di jalan kan. Hari pagi dan urang babiduk taruh ke subarang seriabi cerita masuk to bilang Sultan Palembang. Tumpak di sutaran Palembang dua anak kandunginya. Cuy itu katonanya barikan dek tinggal bapak di kampung dek anak kepulang ke nagari sana ngaya malape kini. Masak buahnya 5 kape babuyur rampak dia jo bungonya. Mamang hati bapak malape tahun pabilo kapulangnya tulai. Lah dibilang sama so itu tumpak deinya simak rasai tentu kepulang dari sinan menuju Taluk Kualo aye temparentah ayah ada ulunya. Sadang untung kadian ala dan bilang anak tadi maalun inyo simak rase inyo kajadi jaramudi coy tuju da ulunya dan etong kini inyo lai sadang di dalam pelang adang. Kamanuju arah kanagari nyogala pelang kamu aro mudiek bagala pamancuangan gala di limbak limbo lulu juala bana pagantuangan sadang taminta di namburu. Latibo la pelang di muaro la nyokambang lai katujuenyo mamuti silai tanja aripane pasang mambungo lapekan suatu kandak kemudian di balai gunung. Latibo pelang di lawitan dan bilang siti mak rasanya ambil para sapanci nyobaka kumain putih asok mandulang ka udaro warung setahun perjalanan. Memintanya tampe nak karamai kandaknya kini waktu itu nyokanda anangin maso itu. Nyunjamkan lutut nan dua takuan kepala satu nyusun jari nan 10 meminta tampek nan karamat pintaknya lai kabalaku.
Sadana lain angka putih, kolaknya lain kawaku, kandaknya lain angka buli, pinta na lain kawalaku, menjuntai punco baliwang, maning keke mangan yang baru, tabang sama bondong babondong. Tando hari kawade gadang barambu angin dari tanga malanduang lai katujuenyo coy itu bana kasih angin nanindak kancang wana membongkalata dalam lulu mencabut caku dialah mencoy itu kasihnya badai angin banamo doa doi mamutui tunjang jawi-jawi. Asuiko niat tak sampai raka luka asala dia kandung manan laati bala iya pelang nangadangnya 7 kampung jo alaman indak torantang lamo bana indak ke kita bilang lamo dek capek pelang bala iya dek kasih angin menundo lah tampak pasien panjang tampak nagari jo labuan. Tampak nagari jo labuan ngetarui ke kualo maso itu taluk kualo hitam itu nagari rang nagadi di itu nagari rang nagadi coy itu bana melanya kini kadang bilang sama so itu tumpak kapado rang nagadi merapik pelang katapi sawo jatuh pandare laki lainnya puluh ketujuannya dan etong sinan nagadi 100 si kambang mani malompe turun nanya lai latibo di tapi tabiang alatibo dia tetabiang dan bilang sinan nagadi tekana umanat bapak tadi nyotarui babalik pulang nyotuju rumah mandekan duang satunya 7 rumah mandi berjalan tadayuk-dayuk nan tadayuk pinggang nan lama tagu lampai jari nan alui nan berjalan nyosa masotu dari jauh basarang hampir hampir ketibo le masuk itu alatibo di tengah laman tibo di laman la rumah gadang lama rapi inyo kajanjang nanyo tingkek janjang nan tinggi nyetingkik janjang rumah gadang lah langsung naik ke rumah dan bilang lah putih 5 kape mandi de inyo masuk itu si upiak siti mak rasai maalun na mandi kanduang nanggadi satu tampak nanggadi pulang indak tabado sanang hati raso kapulang lanak kanduang la aya nanggadi ona
duduk nangadi di kurisi ampean tangan nate meja bago tibo basanang hati tanyo mande kini letakana kini coiko dinak kanduang lah pulang dari korong kampung ayah lai basobok jaya kanduang lai kok sampai pasan ambo menjawab anak konten liu omande dangakan bana soal pasan malaman deda ulu setitik nambok lawikan sabingka ambok gunungkan sebuah indak nanti agak cie indak na lupa lah sampai kabar bake ayah cuma jawabnya dia kandung liau suruh ambo pulang dahulu surang kudian besok liau menuruti coy itu kabar ambo bawa ma itulah kabar nambo bau ala tadanga malakini kato sampai sama so itu kini cuy ko sabananya dangakan bana jale-jale tumpak kepadro badan nambo onak kanduang dangakan pulo tumpak di mande dahulunya tekalo si upiak kakapai mande bapasan kanak kanduang suruh bi pulang rang dirantau suruh babali apa nae suruh babali apa nae coy itu bana katonya kini salamu bajelo kacang tanah menjulai yo jatuh sularonyo salamu apa tak di rumah badare jatuh aye mato nae kato sampai sama so itu menjawab desinan Siti Mak Rasi kok kato mandi ambo kaban ambo sampaikan bake liau lai menjawab ayah ambo lai kapulang badani yau tuma umanat bake ayah umanan ayah pado ambo kok pulang liau kamari anta lamo anta kacapik coy tu bana katoinya sanang-sanang mande mananti nande rantau ke pulang yu onde ma esa balada ulu onde mande nanti kenju itu bana kato si marase tumpak di mande lejo nanggadi sainggo itu kita letakkan residen dari Bangkaulu nambalai di tengah lawi kita antikan di sini dulu Sultan Palembang le kita sabui nan diam di negari kini nala sana ngati sakampungnya Hura rantau babalik pulang indak nandi rantau surang juo itu bana malanya kini kita etongkan jale-jale tumpak de inyo sultan tadi dek lamo bakal lamo nabi hari babilang hari bipakan babilang bulan bibulan baganti tahun bitahun babilang tahun kalau dan bilang bana sadang de inyo malah si Rajo Bujang 100 Sultan Palembang Rajo Bujang kini nama marenta 100 jo Sultan Palembang saja inyo balik di rantau sajak lainnya balik mamarenta padi bone jaguang mau pie tangga ladang puke lakane bada balang rakyat santoso seluruhnya dirantau babalik pulang tarana lakambang biar
Cuy itu bana karamatnya kok dan bilang Sultan Palembang duo joinyo le cande alui abi hari dek babilang hari abi pakan dek babilang bulan abi bulan dek baganti tahun abi tahun babilang tahun kita bilang si cande alui di kita bilang putih cande alui dek lamo inyo baturut tenala setahun 2 tahun cukup di hari nang katigo malang tak dapet kaditulak mujud tak bisa kita rai anta malang anta lah mujud sakit lah putih lah dek kandung la candai la alui tuene lah sakit putih cande alui sakitnya malah kita bilang bukannya sakit ditajatuh indaknya sakit ditasapo sakit si upik to bilangkan sakitnya sakit kawasan alin Patang kami malam Jumaat kampung Cino di lembai api tuan ala Nabi Muhammad lalai anaknya malam kini di Lailah anak putih candaya lui anak karamat kanamonyo samojo sultan dahulunya iyo kan sutaram Palembang wakatu lai kaduni mengilik mengali mantang babuni patui nantongga coy itu dolunya lai tibo di anak macam itu mungkin karamat nak kandungnya tando karamat maso itu malatui buninya patui tibo di lantai patah tibo di rasuk putih tibo di tanah lambang mbak itu kabarang dahulu Cuitu bana karaman anak kok dan bilang sama so itu maalun sutaram Palembang sanang hati indak tawado dicali anak lakadoya indak tawado sanang hati tando sanang hatinya sultan inyo langsung lemas so itu dicali anak jale-jale dijulekan kain kabawa banyalai cindai panjang 7 Satu menjulai cindai panjang 7 maalun lah candai panjang 7 indak tanggung haragoinyo di Bali indak kata Bali cuitu bana karancaknya Satu menjulai kain candai maalun sinan anak tadi anak lai tahu malah kini maalun anak rangkaramat tahu bakato sakutiko antasia nama ngece Dicali anak jale-jale kironyo anak bukan seorang anak tu jale nambah 2 dijapui anak kaduonyo diselamatkan tibuat rumah
Ukuran mandi lah dimandi diselesaikan anak keduanya. Anak tu kamba dipandangi, itu bana malah kini papata orang dahulu sampai malah kanyo ambilnya. Satu lagi anak satu banamo de anak baduo laki-laki nantu banamo Sultan Asrul nang ketik banamo Sultan Asrul dan etong anak kaduanya. Anak rancak malah kaduanya mande rancak bapaknya rancak tarik ke anak elok juga dan bilang sama so itu dicali anak laki-laki sanang hati ndak tabado. Kapambela korong jo kampung pamaga kaum na banyak kok itu kato candaya lui kok musuh datang ilmu dia atau nan datang dari lawi atau nan tibo dari gunung. Musuh ndak dapet diinggon itu bana katonya kini sedangkan nyole sultan tadi indak taba adola sanang hati maalun sultan le nambah dua orang karamat coayanya lain sari lain bantunya. Lain sari lain romanyo di tapi langsung saromara buang mama cuy itu capek gadangnya cuy itu anak dipandangi. Itu bana le sultan nama dua nantu nan sultan Asrul nang ketik nan sultan Asrul indak kakito rentang lamu indak kakito bilang bana sadang di anak kontan tadi lah gadang anak dipandangi. Kok dicali anak keduanya kira bau mulai 10 tahun dipandang gadang anaknya lah gadang anak dipandangi. Ayah besarang tua juga di sini anak diimbau anak lah gadang dipandangi. Kok gadang tabao di ruwe sajo itu bana katonya kini gadang dek badan lebat tubuh itu bana malah kini tinggi tabao di ruwe nyo anak nabalun berpengalaman. Dipanggil anak kaduanya anak kandung Sultan Asrul nan tua kini sayang ayah nan ketik nan Sultan Asrul nan ketik memang sayang mandi. Samo sayangan kaduanya kini ceko dek kalian iko kato dari ayah sabananya simak kato dangakan bunyi. Karena ketik yang kagadang ambo tuo kamanyalang mati kok nyampang mati nan tuo nan ketik kok indak bapanagunan paga kok sompong dina lain. Kok tibo lawan dari lawi, kok datang le musuh dari gunung, kok tak ada yang penangkis lawan rancak siap semanjak kini. Kini ceko diang buyung menuntut kalian kaduanya iko ame seperti ketek seorang cari pandang ape lanak kandung. Kata ampe lalain nona taman wang lesut tanah tuan keduanya dengan dia ya sabananya kok le boleh kato ka dia jawab kato nang kini kamu jawab dengan dia ya sabananya tumpak di badan diri kami
rantau nan jauh ka disuruh jalan, kampung dak tantu ka diturui, membawa me seperti ketek seorang mencari pandapek nan gak soleh. Sebalun dapek di kami pandapek nan gak soleh, kampung tak boleh ka dijajak, negari tak boleh ka dilihat, came badan de bae. Mendangakan ato nekandu ngai nekandu ngai handai kato sampai dan sama so itu dibilang anak kandung tadi diambil amei seperti seorang, tapi bukan seperti gadang. Bau amei seperti ketek kapan untui ale muka batin nadi itu bana malah katonya kini dan bilang sama so itulah diambil kato dari ayah lah bule kato kaduanya bakato sinanan tuo dek kanduang ang Sultan Asril ambo kakak ang nan Sultan Asrul lai bisa diang menerima kece ayah menjawab na ketek tadi ko itu nang kece udah diambo kato sanang bana iyo bapaya ada mangko kasanang basusah mangko kadapek sanang indah awak tamanjo sajo dicari pandapek kana lain dicari pandapek katampek lain mangko awak kawasanang sanang barang siapa nan tinggi besok pendapatan menurut keterangan ayah itu kalau ambil jadi rajo barang siapa nan nindak bakawatinan nindak boleh diam di nagang ario kakak Mandanga kato malah macam itu indak guna dirantang lamu indak to bilang lamu bana sadang de inyo anak nambah dua buat di hari semalam itu menantinyo hari kasiang semalam lalu to bilang kan sakalok lalu hari lah siang bakukuk candonyo ayam bapico candonyo murai hati di dalam sangat dandam sadang tabedo jo kampung awak kabacare hari siang kadi bilang kan diambil malah barang nan tadi sarato kepiang kabalan jo cukui pakaian angkat tanyo sarato kari cie sorang lah dibawa pakaian angkat tan laki Sarawa maso itu laki baju narancak bana tatel yang selalu di kapalo dan bilang anak nambah dua semua berjalan dari kampung mandi tinggal maracun hati ona mande tinggalnya bayi hati lalu ruik sularo kopi ditimpo sularo pina indak tabado ibu hati sayang di anak jolong ngadang ngona
Cuy tu bana malanya kini barangke hari pagi tu nyetuju rantau na jauh tak jale kampung kanyojang alang. Dah jauh nanyo tinggalkan bertamu jalan simpang dua di bertamu jalan simpang dua berkato kakak sakutiko dek kandung Sultan Asri sayang jauh dah dek kandung kini cuiko sabananya dek jalan bersimpang dua tampu dibuyung rimbo gadang kakak menampu jalan rayu itu bana kato kakaknya mendanga kato dari kakak tapi latangi Sultan Asri sadang jo kakak awak lecuy ko apa lagi jo orang lain namu menyuruh awak mati cuy itu bana kato Sultan cuy itu bana katonya kini tapi ranca ambo mati capek pada rumpui ranca lapadi pada pandan maleto ju pada hidup ranca lah mati padonyo banyak sansaronyo Tuhan. Kini ciko malalan di kakak ko ambo menampu jala rimbo kakak menampu jala rayo cubo laino manung bana. Sepandai-pandainya ambo sabodoh-bodohnya kakak kecadik juga kakak dari ambo pandapek kakak turunkan ambo. Tapi samantang pun ba itu kok tibo garak dari tuan itu nanti tak dari ambo. Menanti kita dari kakak itu nang keceknya nanti bo ambo menurut soal itu kato nanindak kambo banta dolei. Kato nanindak kambo banta kecik nanindak kambo soal itu bana katonya kini ambo barangke sajo tampu di kakak jalan ngadang ambo menampu rimbo rayo kok mati bana badan ambo luranan dalam nang kabusu itu bana katonya kini rasa kirimu dalam rimbo kini. Rasaki harimau dalam rimbo itu bana katonya kini dan bilang Sultan Asri kini nyetampu rimbo nangadang Sultan Asro dulu kita bilang lah nyetampu jalan nampasa basuh simpangnya lalui lah banyak keloknya tampunya nanco itu nan Sultan Asro lindak lamunya di jalan bersobok galanggang desa dan rami. Nagalangang sadarami bana nandenetong nan Sultan kini anak di Sultan lerang Palembang tampak galanggang desa darami menurut kato ayat kontennya. Tunti
Tui alemu pengetahuan yo karantau kece ayah kini basobok galanggang sadarami urang menyabuangnya nambahnya tulak batundo bulu ayam siri menjadi sarok balai gambila jadi tanali itu bana katonya kini urang menyabuang jo batu urang badadu jo bakoa itu batamu dalam naramiko indah urang menuntut kaji itu bana katonya iko alemu kambo tuntut itu bana kato sultan nyo ambil mula kapandaian bamain mula nangkanyo aja baraja main sakutiko lanyo aja di kaun di narami bakao pandainya kabadadu dadu puta sadang bajadi raso kalama pakanasi maalun sultan asro tadi sekali main awak rang bari manang cukui kaduo maso itu teraso di sultan pangalasan disangko kamanang ju dipasang piti abi-abi dipasang barang seluruhnya dibuka malah barang di tangan cuy itu anak sultan tadi sabuang salape hari patang si bonsu tak baradik lai si tuo tak bakakak lai tak kamanggil yang lain ju itu bana katonya kini gundula sudah ditakuknya lah dipasang di matuanam manam-manam tabu ditanam bagi Indo jalo ditanam anak katapian ionya pasang matuanam kamanggelek kamatolimo di sinan mabuk perhatian di di sinan mabuk perhatian agak saja waktu itu anam-anam tabu ditanam anak simpan tigo letakkan di hati peti satu dipasang matu anam satu manggelek matu limo hati sultan lah dia kandung tak sanang lalai barang abi pitilah tande dibuka pekain angkat tanyonyo bali diurang digalanggang pekainnya sangat mabana lanyo imbangi jepiti banyak sekali taruhnya dibueknya nyecubo juo kabamain itu bana malakini burung diponcak kayu jati ulah disasok majo lampai ambung dikacak gundu mati bakoa nanindak namu sampai detu enei ala licin barang seluruhnya barang abi badan temanung mengaki kalapon nasi mencari makan sepinggan sehari mandejo bapak lata bayang apa buat tangi dalam hati kok coiko mande para sayan kampung indah demah mungkin terjalang lai sedang sinan Sultan Asro tadi kita bilang Sultan Asri sedang di dalam rimbo juo besuo bukit lanyo daki besuo lurah lanyo turuni
ndak jale buki nanyo daki ndak tantu lurahnya turuni ndak tahu di daerah langai detuanai. Sadang deinya melawak katu itu dan bilang nan sultan tadi sedang di dalam rimbo gadang. Ado pado suatu malam mari badaro darang siang lepanek kaki dek bajalan baru tadanga kuku ayam. Berpikir-pikir sultan sama seorang kalau menurut keterangan orang tua-tua atau barito orang parimbo. Kalau latadanga kuku ayam tando nagari lanaan piyo katangai. Cuy tu bana nang kato sultan bajalan yuonyo lambe-lambe sedang bajalan sultan asril sesudabi bunyi kuku ayam tadanga rang abang dari jauh. Abang labaranti nyodangaken tadanga urang sadang siki balaso wae nyodangaken. Nyecalik bana kadak penkironyo batang aye ketik lanyo subarangi batang aye nyoturi urang nan sadang siki. Hari siang tibo dake rantu tulu sadang siki di batu ampa putih. Liau nan sadang siki jadilah sudah liau kan siki mencalik kiri jo kanan memandang suuk jo kida. Lah tampak sultan asril dek ranggai tusinan batanyo orang tua tu nak kandung nan jolong datang nak. Apa mukasi yang dalam hati apa teraga diang kini kampung sejauh ko indak tabado do yang gada rimbo. Ko alang-alang yang indak timpu basararanda ko indak ado mukasi sultan indak talo karimbo na ko na Sinan menjawab maso itu dangakan bana malah kini dangakan bana dipak gaek tumpak ke badan diri ambo soalnya ambo tibo desiko. Iyo gadang muka si ambo memang ada tujuan dari rumah mendatangi gaek kamari. Ambo kamanunti alemu kabatinan sabok diaya konten ambo kotak tabao pandape nangak soleh ndak bulie balik kanagari. Cuy tu bana kasantiangnya diaya ambo soal itu yang ejana ragu. Iko ado pandape nakagae barikan tapi cocalik diang da ulu tungke copegang tungke nang karamat iko karamat tungke iko. Kok nyampang besu ang baparang atau bacaka jawaban solain rambakan tungke kamu ko pancongkan katana sakuliliang. Menurut yang enam biasanya karamat tungke yang kok dicubo untuk pembakar bisa wana dipagapi yang sakuliliang. Rumang cambui rumah ngirim buang cambui rimbo tabaka wa itu wana karamat tungke sana ngati su tentang adio di kandung Lasana ngati sultan mandangakato dari gaek tadi. Ko iyo tungke karamat gaek ambo malaba budi baik lo kabake gaek. Kok gaek laba budi baik bana. Gaek menyaran tungke kabake ambo tarimo lo ame sapeti kete. Iko ganti baso basi kito.
Menjawab di sinen mula sultan tadi mendengar kato caro itu gaek bakato sambil galak onak kandung sultan baru datang. Usang batanam budi bayi yang bawa barang nang jin yang kini usah kagae ang sarakan. Iko nang kato melagae tadi o gae dangakan bana iko pitua dari legae yu. Nanambo tarimo saja dahulu sampai kini kalau orang babudi bayi jasonyo tatap kita balik. Kotak bana gaek tabalik kini kemudian menunggu ju rancak kini guno gaek ambo balik. Kini cuiko diang buyung latakkan ame tu kini iyo kubuatkan di dakik batu ampa putih itu bana kato gaek tu kok nyampang besuk taraga ang di barang tu. Japik balik jo petinyo baolo pulang balik ke kampung buyung itu bana kecil gaek tu. Lanyo kubuatkan di sultan asre tadi kato sampai sin lah dapet barang ke sultan balik pulang indak tanggung sanang hatinya dahulu pulang badan ambola dituju kampung halaman. Dituju kampung jo ilaman dia nyorantang langkah dua langkah cukwi ketigo nyorantang panjang kain cawa panjang sambilan lapuk tajelo lah di barando dari jauh lambe di jalan jauh basar hampir jauh. Tando hampir tibo laki ni lah tibo di korong kampung batamu sekali jo ayahnya. Tanpa ayah waktu itu sanang hati na sultan Asril. Awak bana dulu malapur pulang kakaknya tadi mah. Turun sekali ayahnya dari rumah. Tiba di laman ayah kandung tadi lo pegang padang nan salai. Oh buyong nan sultan balik dari rantau. Buyong kan pulang ambo suruh mencari pandapek. Letibo di korong kampung. Tentulah santiang buyong kini. Tentu yo ambo kamau uji. Kau tak dimakan yang dibasi. Kau tak talo ambo mamancung. Tando karaman badan sultan. Anak kandung Sadang dia ya konteninyo kato sampai ya latibo dia laman lo paca-paca langkah tigo lo elo suri bapak tanam jambu-jambu kan coba siang tabi garis ki lagaramanyo labirang ayah sakutiko. Maalun ayah kok nyoberang biala ayah ketek badan tapi merah matonyo bantu sago sonsong bulunya lah bantu saga nai ampadu lah kata lingo lah kata singgung karuntung yang talajang hati na balado. Ang dempa bunta yung bayang-bayang wak dempa singke umur duya wak dempa sira pucuk niru ba itu bana kecil liu. Mencari ayah sadang lerang sadang memaca maca langkah mamana sultan asr ampunlah ambo dia kandung. Kok pandapek manan pelangnya malah wakatu dulu bisa jua ambo cubokan. Kok pandapek manan lawan katibo bisa ambo kaokan. Tetapi de ayah kama mancung indak bisa ambo tahan-tahan. Kini minta ampun ambo de ayah lu bisa pandapek dicobai. Bakato di sini ayah konteninyo nak kandung nan sultan asre. Kok tungkek nang bawa dari rantau tungkek di rumah yang elo-elo. Kanak baperak yang ujung tungkek bisang bari pakai perak. Kanak bame ujung tungkek bisang bari di rumahku. Kok itu bentuknya tungkek santung pintu rancak dari itu. Kini cuiko diang buyong kok tak pandapek nang bau rancak bajalan kini anak kandung
merantau yang mambo suruh indak mencari barang na banyak, ndak ka mencari kekayaan, ndak ka mencari ringgit jo rupiah, alemu na nambo sucari kota ado alemu kawati na nagari janang jajak ju. Dan bilang di sinan kini mencari ayah berang-berang takwi telabia sultan tadi barangke balik dari kampung. Dibilang mande kanu sultan si bonsu bana nambah balik sanang mande dari ate anjung mencari anak lah pulang. Kini anak kapai merantau pulau balik melambaikan tangan kapai meratok putih ate anjung. Sadang menangi di anjung paranginan onde nak kandung sibiran tulang mubek jari pelak redama mubek litak pulang bajalan sidingin tanpa di kapalo. Kini yang nak kamarantau 2 kali negari tak kata jajak dolei. Negari nanindak mula kata jaja itu bana katanya kini dan bilang bana masuk itu indak guna dirantang lamo indak tu bilang lamo lai. Sadang mula di sultan tadi barangke jo sultan asri dalam bek lamo di jalan jauh besarang ampie jo tando ampie tibo lakini nya 7 tan lebar nya tampur rimbo nang gadang. Lanyo tampur rimbo nang gadang manangi juo sepanjang jalan. Ba ibu-ibu so itu indak tanggung ba ibu-ibu indak tabado ibu hati kawa cari panjang ya nagari co itu bana kecek sultan. Tibo di dalam rimbo gadang batamu balik juga tadi satu tampak sultan babalik sinan tasiro darah gae onak kandung sultan datang manga kamari sultan balik apa kok salah karanonya. Aku sabab nak karanonya cuba bilangkan bakit gae nak samo sanang dalam hati nak sajuk dikira-kira cuy itu bana katoinya. Menjawab di sinan malah kini-kini pandai gae dangakan bana mangko babalik lah badan ambo mangko kamari le ambo balik ado basabok gae bakarano nantungki nang gae bari tadi lai mo cubun tibo di kampung. Ambo cubukan mula kepada ayah tumpak kepada ayah kandung indak dimakannya di malelo indak taluk do dimakan basi indak taluk dimakan ditungkik nan sabu aku bakato sinan gae tadi batanyo gae kasutan siabana na bapak sultan siabana na ayah sultan kato sampai semasa itu.
Ogai dangakan wana nambah namo Sultan Palembang kamanakan Sutarajo Bujang anak diputi lindung bulan anak tuangku Rajo Tuo itu nanaya konta nambo tasabui Sultan Palembang mengaca gaek mandangan nak kandung dangakan wana basabok gaek tarak diri boko takut kaba apa lanak kandung la Sultan layu dayang bana katanya kini ciko malah digaek dia meminta jo terima kasih bo ambil barang babali ambo barang ke dari siko kini ciko malah digaek ambo cari jo panape nagak soleh sama laki batamu ambo cang hari Mandanga kato dari gaek kini cuiko di nak kandung luak nang kato buyon tadi itulah kato sabananya gaek lape jo hati suci sarato muko na jani kok sampai nak Sultan ke kampung jangan dibilang bake ayah baso gaek tarak diisi kona itu bana malanya kini dan bilang sama so itu indak guno dirantang lamu indak to bilang lamu bana tumpak kapado Sultan tadi barangke dari dake gaek bajalan dirimbo gadang lah dirantang langkah nampaknya lah diayun letang na lanjut dan itu Sultan asilku dan bilang nan Sultan asril basuo bukti lakanyo daki basuo lula lakanyo turun naga inyo bajalan kini litak di bisa baranti litak badan duduk di jalan rimbo nang gadang kadi tampu ndak tantu namo rimbonyo ndak jale namo gunungnya coy itu bana malakini ndak lambe lamo di jalan indak kakito rantang lamo kita bilangkan Sultan asril nyelayokkan pandang na jauh tukikan pandang na nampi lah tampak jalannya na rancak jalan basimpang 20 Sesimpang jalan masuk rimbo, sesimpang jalan kanan gadang. Ba itu bana malakini sedang mencalik-calik jalan, melintir pareman 2 orang. Nambah 2 pareman tadi, nan seorang mengapi ayam, nan seorang menjinjang taruh. Sanang sekali hati Sultan, galanggang di makon arami di galanggang di makon arami itu bana katonya kini dan etong-etongkan bana maalun na Sultan asril langsung bertanya kau orang lalu o sobat na samo tibo
O kawan samo datang ambo batanyo bakek kawan simak kato dangakan bunyi galanggang di masa darami kok sobat membawa ayam 100 menjinjang taruh galanggang di masa darami kawan. Menjawab di sinan pareman nambah duo indak sultan mandapek Ka'bah baso galanggang sadarami lai tahu sultan di kampungku iko daerah Rajo Dewa nang kakawin melale kini tapi jodohnya balunado itu bana katonyo kini bana mu andun kamaria o adik dek liau Rajo Dewa sedang mencari jodoh bana mandanga kato caro itu o kawan baduo kini lebuli ambo manompang menjawab o inyo kaduonyo o sobat nang kapai kini kok manompang yo tak bisa badan kami indak tabao dolei. Di masutan ke kami dukung itu bana katonya kini baalo kama jolang sultan sedangkan kami sadang litak baru galak nan sultan Asril. Ko ambo pai nan jo kawan indak bajolang jo badukung indak manompang ate punggung ko ambo manurui di balakang atau mairiang di sampingnya samo bajalan kaki kita. Cuy tu lebana kato sultan menjawab kawan nambah duo kole kasamo pai sajo la kita samo bajalan la bajalan ni nyobadu dirantang langkah nang panjang labu ketek siku basiku pudi ngame bati bajalan tuan.